Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan kita pada firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala menerusi surah Yasin yang sedang sama-sama kita ikutinya. Walhamdulillah. Dan terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama dalam penghayatan ini. InsyaAllah kelompok ayat 69 dan 70 akan kita sambung sedikit lagi, di mana walhamdulillah dalam siaran yang lalu pada ayat 69 Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, peranan utama baginda adalah sebagai seorang nabi dan rasul yang diutuskan untuk menyampaikan Al-Quran, untuk memberikan peringatan, mengembalikan kesedaran, dan dalam waktu yang sama untuk dijadikan sebagai pedoman dan petunjuk dalam kehidupan. Namun orang-orang musyrikin Quraisy menyambut apa yang diajarkan oleh Nabi kita ini sebagai sesuatu yang serupa, seiras dan seirama dengan syair-syair. Itulah yang Allah menafikan, bahkan menegaskan dalam ayat 69 seperti mana yang telah kita sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang lalu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lah. Nabi Muhammad yang merupakan seorang nabi dan rasul yang menyampaikan ajaran Al-Quran ini bukanlah seorang penyair, dan kami tidak mengajarkan syair kepadanya, kata Allah. Wa ma yanbaghi lah, dan syair itu tidak wajar, tidak sesuai. Maknanya kepandaian bersyair itu tak ada pada Muhammad ini. In huwa illa zikru wa Qur'anun mubin. Tidak lain yang kami ajarkan, kami wahyukan kepadanya adalah merupakan suatu nasihat, pengajaran mahupun kitab suci yang memberikan penerangan. Wa Qur'anim mubin. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita berpindah ke ayat yang ke-70, yang mana Allah menegaskan sekali lagi yang mana peranan Muhammad ini, Al-Quran yang diturunkan ini adalah untuk memberikan kesedaran dan peringatan kepada mereka. InsyaAllah pada ayat 70 nanti kita ingin meninjau, setelah kita memaklumi tentang fungsi bahkan kedudukan syair di sisi masyarakat Arab. Bagaimana seorang penyair itu dianggap sebagai salah seorang di antara orang-orang yang dihormati. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita pun maklum bersama, dalam Al-Quran ada satu surah yang dinamakan surah Asy-Syu'ara. Asy-Syu'ara ini adalah maksudnya para penyair, iaitu jamak bagi perkataan syair,
Maka syair ini kalau seorang, kalau ramai, syu'ara. Surah ini dinamakan surah Asy-Syu'ara kerana terdapat di penghujung surah ini firman-firman Allah yang menyentuh tentang hakikat sebenar para penyair. Siapa mereka sebenarnya? Kata-kata indah yang mereka tumpahkan dan curahkan. Apa sebenar maksudnya? Kita hayati sedikit muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Surah Asy-Syu'ara ini dari ayat 224, iaitu di mana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wasyu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Dan para ahli syair, iaitu para penyair, diturut oleh golongan yang sesat. Al-Ghawun, golongan yang tidak ada hala tujuan. Alam tara annahum, ini ayat yang tadi, ayat 24. Ayat 25, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Tidakkah engkau melihat bahawa mereka ini merayau-rayau dengan tidak berketentuan hala pada tiap-tiap lembah. Fi kulli wadin, pada tiap-tiap lembah, iaitu dengan khayal dan angan-angan kosong. Pergi ke suatu lembah, naik ke atas bukit, turun ke lembah dan sebagainya, ke sana kemari merayau-rayau, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan membawa angan-angan yang kosong. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Dan mereka ni, para penyair ini sebenarnya memperkatakan apa yang tidak mereka lakukan. Macam dah kita sebutkan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam siaran yang lalu, di antara para penyair hebat di zaman jahiliyah adalah Umru'ul Qais. Malah dianggap sebagai penghulu bagi para penyair di zaman jahiliyah, ketua ataupun orang yang paling top. Umru'ul Qais ini masa hidupnya banyak dihabiskan dengan minum. Dengan buang masa begitu saja. Hidup tak tentu arah tujuan. Itu yang Allah Subhanahu wa taala mengatakan, yattabi'uhumul ghawun, ni orang-orang yang tak tentu tujuannya. Bila menggambarkan kudanya yang hebat, dia menyatakan kuda ni hebat. Kuda aku ini bila berperang, bila menyerang, bila bertahan, jatuh bangunnya hebat sungguh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dia menonjolkan kehebatan kudanya sebagai nak menunjukkan bahawa aku punya kuda yang hebat dan aku adalah penunggang kuda, pahlawan yang hebat. Itu yang kita katakan dalam pertemuan dalam pertemuan siaran yang lalu, iaitu dia ibarat orang yang masuk bakul angkat sendiri punya. Inilah dia. Jadi mereka ini cakap ma la yaf'alun, apa yang mereka tak buat. Kerana kata-katanya begitu indah yang mempersona, orang menjadi percaya, tapi mereka tidak buat. Sebenarnya dia tu bukanlah pahlawan, cakap saja.
bukan seorang hero yang mempertahankan dakwa saja. Maka itulah Allah Subhanahu wa taala menegaskan, orang-orang yang macam ini adalah orang-orang yang kalau nak dilihat maknanya ia merupakan seorang yang penipu lah menerusi kata-katanya. Maka disitulah kita dapati di penghujung ayat, iaitu ayat berikutnya, ayat 227, Allah berfirman, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa zakarullaha katsira, kecuali orang-orang yang beriman, yang beramal soleh, wa zakarullaha katsira, dan mereka pula mengingati Allah dengan banyaknya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bukan salah syairnya, tapi yang menjadi salahnya adalah para penyair, di mana mereka ini menyatakan dan mengatakan sesuatu yang tidak mereka lakukan. Maka orang-orang yang beriman ini, seumpama contoh yang kita berikan, 3 nama selain daripada Umru'ul Qais di zaman jahiliyah, seorang lagi adalah Zuhair bin Abi Sulma juga di zaman jahiliyah, tapi dia beriman kepada Allah. Syair-syairnya banyak memuji Allah, mengajak manusia berfikir tentang alam ini. Dan contoh yang ketiga kita datangkan adalah penyair Rasulullah SAW sendiri, iaitu sahabat Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itulah yang Allah tegaskan, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka ini mengingati Allah dengan banyaknya. Wantasaru min ba'di ma zulimu, serta mereka membela diri sesudah mereka dianiaya. Orang-orang yang membela dirinya termasuklah Hassan bin Thabit. Orang-orang yang seperti ini menjadikan kata-kata puisinya sebagai mempertahankan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa saya'lamul ladzina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Dan ingatlah, kata Allah, orang-orang yang melakukan sebarang kezaliman akan mengetahui kelak ke mana tempat mereka nanti, di mana mereka akan kembali. So, sekarang ini bolehlah mereka menuduh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai seorang penyair, Al-Quran ini sebagai syair dan sebagainya. Maka itulah kita dapati Al-Quran bukan syair dan Nabi Muhammad kita bukan seorang penyair. Pada ayat 69 itu juga Allah menegaskan, in huwa illa zikru wa qur'anun mubin. Tak lain yang kami wahyukan kepada Muhammad itu adalah zikrun, satu nasihat, satu pengajaran, wa qur'anun mubin, dan kitab suci yang memberikan penerangan. Jadi Al-Quran ini tujuannya adalah untuk memberi nasihat. Al-Quran menasihatkan, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita ini, adalah seorang yang pemberi ingat, orang yang menyampaikan peringatan. Kita sudah pasti muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita masih ingat, masih dapat menghayati antara pengajaran hatta kesimpulan dari ayat-ayat pertama surah Yasin ini.
Dalam beberapa ayat Allah Subhanahu wa taala menegaskan, lebih tepat lagi dalam kelompok pertama permulaan surah Yasin ini ayat 1 hingga ayat 6, iaitu Al-Quran ini adalah suatu peringatan dan ia diserukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia menjadi suatu rahmat Allah ini sebagai Tuhan sekalian alam. Peringatan Al-Quran, seruan Nabi junjungan, curahan rahmat Tuhan. Inilah. So, 6 ayat pertama, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. 6 ayat pertama ini. So itulah. Jadi tidak wajar kamu menuduh Muhammad ini sebagai seorang penyair dan apa yang disampaikan itu merupakan syair. Tak wajar. Wa ma yanbaghilah. Tidak sewajarnya Muhammad ini menjadi seorang penyair. Akhirnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di ayat 70, inilah dia sebenarnya. Apabila Muhammad ini menyampaikan Al-Quran ini yang disampaikan dengan tujuan untuk mengingatkan, liyunzira man kana hayyan. Ini ayat 70. Kita berpindah ke ayat 70. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup. Yang dimaksudkan man kana hayyan, orang yang hidup, maknanya orang yang hidup hatinya. Ini menurut sebahagian besar para ulama menafsirkan ayat ini. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, dan supaya nyata tetapnya hukuman ataupun azab daripada Allah terhadap orang-orang yang kufur ingkar. Jadi Al-Quran ini untuk memberikan peringatan kepada orang yang masih hidup. Satu, secara umum para ulama menafsirkan demikian. Ada yang menafsirkan pula yang maksudnya masih hidup ini adalah masih hidup hatinya, yang masih lagi boleh dipulihkan. Kalau sakit boleh disembuhkan, boleh dirawat. Dalam waktu yang sama, bagi orang-orang yang tetap ingkar, ia merupakan satu wa yahiqqal qaul, satu ketetapan azab buat mereka. Jadi orang yang masih hidup masih boleh diingatkan, dan orang yang masih hidup hatinya masih boleh dinasihatkan. Masih ada ruang dan peluang untuk diingatkan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kalau kita ambil tafsiran sebahagian para ulama yang menyatakan yang ayat firman Allah ini liyunzira man kana hayyan, untuk memberikan peringatan kepada yang masih hidup, iaitu dengan mengambil tafsiran masih hidup hatinya, jiwanya, fikirannya. Maka kita dapati bahawa hati ini ada, secara umum ada 3 jenis di sisi dakwah dan peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dakwah dan peringatan Islam secara umumnya. Pertama adalah hati yang sihat. Allahumma ya Allah, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan jenis hati dan orang-orang yang memiliki jenis hati seperti ini. Hati yang sihat akan merasa resah, akan merasa serba tak kena, akan merasa gelisah bila meninggalkan sesuatu ibadah. Bila masuk waktu solat sebagai contoh, selagi belum dapat menunaikan solat, dia akan rasa gelisah, rasa tak kena. Ini hati yang sihat. Dalam waktu yang sama, hati ini merasa begitu senang, begitu tenang bila mana dapat berdamping dengan orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik, orang-orang yang mengajak dan menganjur kepada kebaikan dan amal-amal soleh yang lain. Yang mana orang yang memiliki hati yang sehat seperti ini tidak hanya duk fikir tentang amal ibadahnya saja, tapi dia turut berkecimpung, turut bersama untuk berbakti dan melakukan kebaikan dengan orang lain. Maka itu ia join, ia berusaha mendampingi orang-orang yang baik ini. Ini jenis hati yang pertama, hati yang sehat. Macam kita katakan tadi, dengan secebis harapan, Allahumma ya Allah, mudah-mudahan kita memiliki hati yang seperti ini. Namun muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hati ini kan boleh berbolak-balik. Memang kalau ia sihat bermakna tidak selama-lamanya dia sihat. Nak kena jagalah, nak kena maintain. Mungkin semalam dia sihat, tapi hari ini dia sakit. So, hati yang berpenyakit ini adalah jenis yang kedua, di mana ia sentiasa bergelut dengan sifat-sifat mazmumah. Sifat-sifat seperti niat, kalau buat sesuatu dengan niat tak ikhlas, ada tujuan-tujuan dunia dan sebagainya. Sifat tidak ikhlas itu antara sifat mazmumah, sifat-sifat yang dicela, yang tak baik. Bersangka buruk, iri hati terhadap nikmat yang ada pada orang lain, suka fitnah, nifaq, zahirkan yang baik tapi sembunyikan yang tak baik. Hasratnya, hakikatnya adalah dia menginginkan tak baik, tapi yang dia zahirkan sesuatu yang baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini hati yang berpenyakit, hati yang sentiasa bergelut. Sebab itu bila mana kadang-kadang bila ia melakukan sesuatu amalan dengan tidak ikhlas, dia sedar dan akhirnya dia bertaubat. Dia berusaha untuk lain kali kalau ia buat, biarlah dengan ikhlas. Ia sangka tak baik terhadap seseorang, dia akan cuba memikirkan dan berusaha untuk mengubati hatinya ini. Dan kita banyak dalam kategori ini, memiliki hati yang berpenyakit seperti ini. Sebab itulah Islam sebuah agama yang mahu kita ini memiliki jiwa yang murni. Selain daripada amalan yang baik, jiwa kita, hati kita juga bersih, hati kita juga baik. Biar sejajar, bukan setakat
amalan saja baik, zahirnya yang baik, asal buat saja, tapi batinnya tidak baik, itu pun tak nak. Ataupun batin saja baik, amalan asal boleh. Kadang-kadang tujuan baik tapi cara tak betul. Yang penting, macam setengah orang-orang dulu cakap, hati mau baik macam dulu, macam itulah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, jadi hati yang berpenyakit ini, sebagaimana yang kita sedia maklum, kalau namanya sakit, perlu dirawat, perlu diobat. Hatta sesetengah penyakit ni perlu ada pantangnya, maka pantangnya lah nak kena jaga. Selain daripada ubat. Kalau ubat, ubat juga. Tapi kalau tak pantang pun tak jadi juga kan? Begitulah. Itulah antaranya dengan kita mengusahakan bagaimana hati yang sihat itu. Kita cuba untuk merasa, ialah memiliki hati yang akan sentiasa merasa gelisah, dapat berdamping dengan orang-orang yang saleh. Yang ketiga, yang na'udzubillah, kita mengharapkan agar kita tidak memiliki hati yang tersebut, iaitu hati yang mati. Inilah yang diperkatakan oleh ayat 70 menurut sebahagian ulama menafsirkan, iaitu hati yang tidak merasa gelisah bila meninggalkan sesuatu ibadah. Bagi dia okey apa? Aku solat nanti ni di ujung-ujung waktu. Solat zuhur dah nak dekat sangat masuk waktu asar. Masih dalam waktu masih boleh So sepanjang daripada jam 1:30 sebagai contoh, 1:30 tengah hari sampai pukul 4, selama mana belum masuk asar, masih okey masih boleh duduk santai-santai dan sebagainya. Nantilah dia tak merasakan sedikit resah, tak merasa gelisah, walaupun amalan-amalan ini ditangguhkan. Memang niat ada, betul, tak dapat dinafikan, dan masih sah solat dibuat pada penghujung waktunya, selama mana belum masuk waktu yang lain, waktu solat yang berikutnya. Kalau contoh tadi zuhur, selama mana belum masuk asar, masih sah lah, okey. Tapi yang penting adalah hatinya itu tidak merasa gelisah. Tak, lagi-lagi kalau dah buat satu kesalahan, itu menunda atau menangguhkan amalan baik. Solat sebagai contoh, yang ada bila mana buat tak baik sendiri, bahkan merasa tidak takut, tidak gelisah. Ini yang kita khawatirkan. Bahkan memusuhi kebaikan dan orang-orang yang baik. Inilah dia. Bila mana memusuhi kebaikan, benda yang baik, walaupun dibuat oleh orang yang dia tak suka, dia akan anggap tak baik. Contoh saja. Dan ia memusuhi setiap orang-orang yang baik. Maka ini adalah hati yang mati. So hati yang mati ini yang paling bawah, jenis yang paling rendah sekali. Maknanya kalau dah mati, dah parah lah. Kalau tadi sakit, mana dalam keadaan parah, maka itu persoalan seterusnya. Bolehkah hati yang sakit disembuhkan? Dan bolehkah hati yang mati ini dihidupkan? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, daripada Ibnu Umar, ia berkata dalam sebuah hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Abdullah Ibnu Umar ini, sabda Rasulullah yang bermaksud, hati ini berkarat, boleh berkarat
seperti berkaratnya besi jika terkena air. Besi kan kalau lama-lama terkena air akhirnya karat kan. Hati pun macam tu juga. Ini contoh misalan yang diberikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada seseorang bertanya kepada baginda, bagaimana membersihkan karat ini? Hati ini ibarat besi, bila terkena air dia jadi karat. Maka bagaimana nak bersihkan? Sabda baginda, iaitu dengan banyak mengingati mati dan membaca Al-Quran. Zikral maut, mengingati mati. Bukan menginginkan mati, tapi mengingati mati. Bahawa kita hidup, kelak kita akan mati. Kita miliki sesuatu sekarang ini, kelak sesuatu yang kita miliki ini akan kita tinggalkan. Hatta dunia yang indah ini kita akan tinggalkan. Sebab itu orang kita menyebutkan bila kematian berlaku, meninggal dunia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dari contoh hadis ini kita dapati bahawa bila kita kembali kepada persoalan tadi, bolehkah hati yang sakit disembuhkan, hati yang mati dihidupkan? Boleh. Selama mana, itulah yang kalau kita ambil tafsiran kebanyakan para ulama pada ayat 70 surah Yasin yang sedang kita perkatakan, liunzira man kana hayyan, iaitu untuk Al-Quran ini disampaikan mengingatkan kepada orang yang masih hidup. Walaupun masih hidupnya, masa ia hidup, hatinya mati. Walaupun selama mana masih hidup. Tapi kalau dah mati, sama ada matinya itu dengan membawa hatinya yang mati, hatinya yang sakit dan sebagainya, dah tak boleh lagi. Orangnya dah mati dah. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ia pernah berkata, ini ditukil dalam kitab Fathul Bari, untuk menghidupkan hati dengan ilmu agama. Sebagaimana hujan dapat menghidupkan negeri yang mati, maka demikianlah juga ilmu agama dapat menghidupkan hati yang mati. Termasuklah dalam ilmu agama ini peringatan-peringatan, tazkirah untuk kita ini, macam hadis Nabi tadi, ingat mati. Yang kedua, dengan membaca Al-Quranul Karim ini sendiri. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah peringatan yang Allah katakan. Jadi Al-Quran ini bukan syair, Muhammad bukan penyair, tapi ia berperanan untuk mengingatkan orang yang masih hidup. Hatta yang masih hidup itu hatinya dah mati sekalipun, bukan bermakna tidak boleh dihidupkan semula. Hati yang sakit bukan bermakna tidak boleh disembuhkan. Kita lihat dalam sejarah adanya sahabat-sahabat yang berubah. Amr ibn Jamuh radhiyallahu anhu, seorang tua yang, maaf cakap, cacat kakinya. Sebelum ia masuk Islam, memang ia banyak berjidal dengan anak-anaknya yang lebih dahulu masuk Islam. Banyak berdebat tentang ketuhanan, tentang Tuhan-Tuhan yang disembah dan sebagainya. Tapi bila dia dah masuk Islam, dia ikut serta dalam perang Uhud ini. Sebelum ia meninggalkan keluarganya yang masih ada di rumah,
ia keluar, ia telah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meminta daripada Rasulullah supaya sertakan dia, walaupun 3 anaknya telah pun Rasulullah sertakan dalam perang Uhud ini. Ia merayu kepada Rasulullah dengan ia mengatakan, ya Rasulullah, tolonglah, jangan hampakan saya. Jangan hampakan saya untuk masuk syurga dengan kaki saya yang cacat ini, ya Rasulullah. Terlihat poinnya di sini. Amr bin Al-Jamuh radhiyallahu anhu, sebelum masuk Islamnya, hatinya mati, hatinya sakit. Ia berjidal dengan anak-anaknya, berdebat tentang Allah Tuhan yang berhak disembah dan sebagainya. Tapi bila mana dah hatinya ini dah pulih, dah hidup, kita lihat bagaimana ia akhirnya sebelum meninggalkan rumah untuk pergi berperang dalam perang Uhud, ia keluarkan pedangnya daripada sarung tu. Sebelum ia melangkah keluar daripada rumahnya, ia mengatakan kepada keluarganya yang masih tinggal, jika kamu mengharapkan ayah kamu ini pulang ke rumah, itu harapan kamu. Tapi jika kamu tanyakan harapan ayah tidak mahu pulang ke rumah. Sebaliknya, ayah mahu memasuki jannah dengan gugur syahid di jalan Allah. Perhatikan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita berhenti di sini dulu pada penghujung ayat 70. Jadi alhamdulillah, kelompok 2 ayat ni 69 dan 70 telah pun sama-sama kita hayati. InsyaAllah kita akan teruskan penghayatan kita ini dalam firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang seterusnya, kelompok ayat 71 dan seterusnya, insya-Allah. Sekali lagi terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.